Að kaupa skrú, að láta við finna ekki eitthvað lítið skrúðarnarsætt eitthvað ódýrt fyrir Sigurgísla og það bara að skilja það eftir hjá honum og það alveg nöðsilegt að hafa svolítið á hverju heimili. Ég veit að honum líður illa yfir einhverju og það segja Sigurgíslinn. Þetta er ótti, við þessar minningar er ekki hjálpa okkur neitt. En það er einhver ástæða fyrir að við notum óttan en svo ég apokalyptó þegar hann deyr, pappinn, afinn. Segir hann að óttinn ekki verið hræddur og óttinn er smitandi. Ég gat nú alltaf að klára myndina en ég var eftir að gera það. En fannst svo ljótt að sjá þetta bara, hvernig maðurinn getur gert, komið fram við hvort, gert hvort öðru, hvað við getum verið miklar skepnur. Við getum verið mjög miklar skepnur.